un minuit lugubre, je m'apaisantissais, faible et fatigué, tandis que je dodelinais la tête. Somnolent, soudain se fit un heurt. Quelqu'un frappait doucement à la porte de ma chambre, et chaque tison mourant isolé outrageait son spectre sur le sol. Ardemment je souhaitais le jour, j'avais cherché d'emprunter à mes livres sursis au chagrin de la rare et rayonnante jeune fille. Le triste bruissement dans chaque rideau me traversait, m'emplissait de terreur. Pour calmer le battement de mon cœur, je demeurais maintenant à répéter ces quelques visiteurs qui sollicitent l'entrée. J'implore véritablement votre pardon, mais le fait que je somnolais, j'étais à peine sûr de vous avoir entendu. J'ouvris grand la porte, les ténèbres, loin dans l'ombre, regardant. Je me tins longtemps à douter, m'étonner, à des rêves qu'aucun n'avait osé rêver. Et le silence ne se rompit point, et l'inquiétude ne donna de signe. Rentrant dans la chambre, toute mon âme en feu, j'entendis un heurt plus fort, sûrement quelque chose à la persienne. Que mon cœur se calme un moment, c'est le vent et rien de plus. Au large je poussais le volet avec agitation d'aile, montrant un majestueux corbeau. Il ne fit pas la moindre révérence, il se percha au-dessus de la porte, cet oiseau des peines nuisant ma triste imagination. Tu n'es pas un poltron, spectre lugubre, ancien corbeau errant au rivage de nuit. Quel est ton nom seigneurial? Le corbeau dit jamais plus. Je m'émerveillais fort d'entendre ce disgracieux volatile s'énoncer. Nul homme n'eut encore leur devoir, un oiseau ou autre bête, au-dessus de la porte de sa chambre, avec un nom tel que jamais plus. Mais le corbeau pêchait solitairement, parla ce seul mot comme si son âme, en ce seul mot il la répandait. Je ne proféra donc plus rien de plus, il n'agita donc pas de plume. D'autres amis déjà ont pris leur vol, demain il me laissera. Tressaillant au calme rompu par une réplique si bien parlée, sans doute dis-je ce qu'il profère. Le corbeau induisant ma triste âme au sourire, je roulais un siège en face de l'oiseau, et m'enfonçant dans le velours, je me suis pris à enchaîner songerie. Occupé à le conjecturer, à l'oiseau dont les yeux de feu brûlaient, je m'assis, ma tête reposant à l'aise sur la pousse qu'elle ne pressera plus. Le corbeau dit jamais plus que ce mot soit le signal de notre séparation. Ne laisse pas une plume noire ici comme un gage du mensonge. Laisse à violer mon âme au quitte le buste au-dessus de ma porte.
ôte ton bec de mon cœur et jette ta forme loin de ma porte. Le corbeau dit jamais plus, et le corbeau s'envole des sièges encore. Ses yeux ont la semblance d'un démon, et la lumière de la lampe ruisselant sur lui projette son ombre à terre et mon âme. De cette ombre qui gifle tant à terre ne s'élèvera jamais plus.